Үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү оонньуубутугар биһиэхэ наада уулаах миискэ уонна тэриэккэ. Маннык шпажка эбэтэр суши палката тахсыан сөп. Уонна маннык араас өҥнөөх кыччыгый резинкалар. Бу оонньуу мелкай моториканы уонна координацияны сайыннарар. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго сөптөөх. Дьэ оҕобут биир иһиттэн иккис иһиккэ эрэһииҥкэлэри хостоон ылан угаттыахтаах. Өҥнөрү хатылыахха сөп от күөх, от күөх Зебра курдук. Онтон оҕотугар өссө задание биэриэххэ сөп. Чээрэ, миэхэ, халлаан күөх резинканы таһаар эрэ. Хатаабат буоллаҕына көмөлөһүннэриэх көмөлөһүөхпүтүн сөп. Араас өҥнөөх резинканы таһаар. Халлаан күөх уонна розовай. Хатылаабат да буоллаҕына бэйэҕит бу проговаривайдыаххытын саҥаран кэпсиэххитин сөп оҕоҕутугар. Бу курдук сатыыр буоллаҕына ыарырҕатабыт. Миэстэлэрин атыстаһыннаран биэриэхпитин сөп. Биир өттүттэн биир өттүгэр уурталыыр. Хабан ылар. Оппа, маладьыас! Маннык барытын тустаан таһааран бастакы иһиттэн иккис иһиккэ толору бүтэриэр дылы. Иккис оонньуубут предмети бул диэн. Биһиэхэ наада буолбут киндер тахтара араас. Ону оҕобутугар этэбит манна туох эрэ баар тыаһатан көрөбүт. Уонна дэлби-дэлби буккуйабыт. Оҕобут мантан ханнык кендерга баарын кини тыаһатан көрөн булуохтаах, онтон буллаҕына аһар. Уай, бу баар эбитчи. Буорду хостуубут. Бу баар таас диэн хатылатыахпытын сөп. Или кэмпиэт хатыла. Оҕобут оонньуурун булбутун кэннэ, аны эн кистээ диэн суруйабыт. Кини, холобура, бу киндер иһитин арыйан оонньууру кистиир. Мин көрбөппүн диэн игин комментарийдыыгыт. Уурар, буккуйар, буккуй диигит. Холобура, оҕо буккуйар. Маны көрдөрөн биэриэххитин сөп. Көрдөрөҕүт хайдах буккуйуохтааҕын. Уонна эһиги эмиэ көрдүүгүт. Хуох диигит холобура. Ой, хуох эбитчи. Манна эмиэ суох. Бу баар, мин буллум, мин буллум диэн холобура үөрбүккүтүн көрдөрөҕүт. Оҕоҕут эмиэ эһигини көрөн эмоционально толордоххутуна, ол эмоцияҕытын, хайдах хамсанаргытын, хайдах оонньуургутун үтүктэр. Хараххын химэн баран тутан-хабан көр диэн. Биһиги сенсорикабытын сайыннарабыт бу оонньууга. Оҕобутун хараҕын химиэхтээх, бүөлүүбүт хараҕын. Бу манна баар предметтэрбит эмиэ кистэнэн туруохтаахтар, көрүөхтээх оҕоҕут желательно. Онтон биирдии-биирдии хараҕын химпитин кэнниттэн биирдии-биирдии хостоон бу курдук илиитин таарыйабыт, туттаран көрөбүт. Онтон хараҕын арыйабыт. Уонна ваай, түү эбитчи, сымнаҕас, төгүрүк. Инниттэн кэпсиибит оҕобутугар. Эмоциональнайдык ааһыахтаах оонньуу. Онтон эмиэ сабабыт оҕобут хараҕын уонна холобура манткайбытын хостуубут уулаах иһиппитин уулаах иһиппитигэр оҕобут илиитин угабыт оҕобут иһиргэниэ игин дьэ соһуйуо игин хараҕын аһабыт туох баарый уу баар эбит иһиккэ диэн көрдөрөбүт уу эбит дии салгыы бардыбыт Салҕыы барыахха диибит, уонна өссө хараҕын химэбит. Оонньууру туттарабыт, кини тутан хабан көрүөхтээх. Пластмассабай, сымнаҕас, тыастаах, төгүрүк төбөлөөх, кулгаахтаах, кутуруктаах, атахтаах диэн кэпсиибит, хараҕын аһабыт уонна «Вай, куоска эбит мяу» диэн холобура үөрэбит. Атын даҕаны предмет буолуон сөп. Эбэһээт куоска буолбатах, кубик да буолуон сөп. Уонна бүтэһик холобура губканы ыллым, мин щетка буолуон сөп оннугар эмиэ хараҕын иһэн баран оҕобут илиитин аны губканнан икки өттүнэн бу курдук даҕайабыт, аалабыт. Оҕобут интириэһиргиир, онтон хараҕын аһабыт, оо, бу губка эбитчии, көрдөрөбүт иккистээн. Хараҕынан көрөн турдаҕына, холобура бу губканы маннык таарыйабыт, аалабыт. Болҕомтоҕут иһин махтал.